Koj los txob lawm. Txob lawm, cia kuv nrau los txob lawm. Tus nrad tsis lawv tsis nrau lawm no tsis lawm. Lawm tiag peb tuaj. Tus no poob nqa, tus no nqa tsis tau tus loj tau li. Yog me hwb loj mas. Lawm hnyav, dua ib yam ntag hnyav. Heev heev. No yog nrau. Txhais tias tus vaj no chais kiag. Ua no mas lawv tsis paub cov nyiaj thiab yog rau leej twg. Twb tsis muaj neeg kav no yus ne, twb tsis muaj neeg noj, lawv cov dav lawv twb tsis kav kav ne. Lawv cov kav es lawv twb muab noj tas twb tsis neeg kav yus. Kav tsawg kav ntau mas yeej muaj. Pab lawv txhawj hiam. Nyob no thiaj pom zoo. Yog tsis kav kav thiab lauj. Ntshai ua ntej. Kab yuav thaum twg twg na. Los xwb. Kab yuav twg. Tsis tuaj cov txaj ne. Nej puas muaj nws noj lawm?